Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam. Perkenalkan, saya perawat Rio. Tujuan saya ke sini untuk memberikan terapi komplementer. Sebelumnya, gimana kondisi Bapak sekarang? Masih batuk, agak berat dan bisa dibatalkan, Pak. Nah, kebetulan saya ke sini itu bertujuan untuk memberikan latihan batuk efektif Baik. yang bertujuan atau berguna untuk mengeluarkan sekutum. Jadi biar dahaknya keluar Pak, serta mencegah infeksi pada saluran nafas. Baik. Nah, sebelum lanjut ke latihan, saya sudah sediain air hangat Pak. Jadi nanti setelah 30 menit lanjut lagi latihannya. Oh ya, baik. Saya minum ya, Pak. Ya, silakan. Ya, Pak. Nanti kita lanjut lagi ya setelah 30 menit. Baik. Oke. Nah, Pak, ini udah 30 menit ya, sekitar 30 menitan. Sekarang boleh agak duduk posisinya. Boleh, Pak. Nah, dikit aja udah gitu. Ini boleh pegang di sini. Boleh. Nah, untuk langkah selanjutnya, Bapak tarik nafas 44 detik maksudnya. 4 detik, Ya. tahan selama 2 detik. Terus batukan ya Pak. Oh, baik. Nah, ulangi selama 3 detik ya. Maksudnya 3 kali. Boleh? Mulai. Tahan dulu. Pak. Nah, setelah itu Pak, ini kan ada sisa-sisanya Pak, nanti Ya. pakai tisu. Ini bisa dilakukan sama Bapak sendiri. Oh, Kalau ya. misalkan Bapak mau susah ngeluarin dahak, Bapak bisa lakukan itu sama sendiri juga bisa, atau dibantu sama keluarganya ya Pak ya. Ya. Jadi biar lebih gampang lagi gitu. Baik. Terima kasih. Ya, mungkin itu saja latihan batuk efektifnya. Ya. Nanti kalau ada apa-apa bisa hubungi saya lagi ya. Baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.